makaenato amakhala serious makosana mukaonato chithunzi cha truck imeneyo ndi mtundu wa tipa chimene chikuyenda pasikeni panopo. Truck imeneyo ndikuti adani ake anayomba ku Malawi kunoko kuyiba galimoto imene kuyizembesa kutuluka ndithudi ku Malawi kupitisa ku dziko lina ndikukayigulisa ndithudi kupeza ndalama kufuna kuyiphula mwansangansanga. Ena tokomazafunsa mafunso kuti ndi ndani ameneyo nanga zinakhala bwanji kuti mpaka nano munthu akuonese kuthawisa galimoto yayikulu ngati imeneyo kutulusa ku Malawi kupitisa ku dziko lina kukagulisa. Ayi ndithu makosana nkhani ndona kuti pali mkulu wina wake amene amagwira ntchito ngati driver ku kampani nake kumenekoto ndi kumpoto chakumzimba. Mkulu ameneyo zina lake ndikuti ndi Ephraim Jere, zaka zake zakubadwa akuti ndi 45, amachokerano kumuzi kumene umaziwika ndi zina loti Phoseka kwati Mthwalo mboma limene la Mzimba. Ndeno zikuona kuti driver amene samakhutira ndi ndalama imene amalandira kuntchito ngati salary. Anafunisisa atapeza ndalama yochuluka mwansangansanga ndi plani yake inali yonena kuti angoba chigalimoto chimene amayendesacho chithipa chimenecho ndikuchichosano ku Malawi kunoko ndikupitisa ku dziko la Mozambiki kumeneno anakayithira nsika kumeneko akuti chakutete uku. Nkhani imeneyi akuti inachitika mu September chaka cha 2025 mpaka nthawi ndithu akuti panali pa 25 September pamenepo ndi mkulu ameneyi azirutini anapita ku ntchito watenga truck bwinobwino. Ndi truck imeneyi akuti inali ndi GPS kapena kuti inali ndi zipangizo zimene zimapangisa zonena kuti aino ake a truck iyo, aino ake a kampani imeneyo athe kuzindikira kuti truck imeneyo ikuyendera pati funa kuifufuza. Ndi zikuona kuti mkulu amene anapezanso ukadaulo wina wake mpaka nano anakwanisa kuzimisa truck imeneyo system ya GPS kuti mabwana akewo asathe kulondola kuzindikiranso kuti truck imeneyo ikuyendera kuti ikupita kuti. Asiti madziwa kale kuti akazonata kugwira ntchito ndikuti amatha kukhala ndi route imeneno amaziwa zonena kuti truck iyo ikupita kaya kwakuti ukatenga kaya Nkwale, ukatenga kaya Mchenga, ukatenga simenti amathano kuziwa bwinobwino kuti route yake imayenda motere. Ndi outside that route ndikuti itha kupereka signal kwa anthu amene amapanga monitor truck imeneyo kuti iyayenda direction yolakwika nanga chikuchitika ndi chani. Ngati ungakhale ma follow up ndi zina zotero zimatha kuthandizira kumano atayizimisa. Ndikuti panali pa 25 September po chaka chimene cha 2025 ndikuti mabwana ake komanso aino ake a kampaniyo sanatheno kuzindikira kuti truck imeneyo ikupita kuti ikuyenderanso kuti chachitika chenicheni ndi chani. Ikirano pamene anakadandaula ku polisi after ataona zoti nthawi yoweruka yakwana truck sikuoneka kuti ili kuti. Ndikuti ma contacts ankulu ameneyi amene kuti Ephraim Jere sakugwira sakuzikanso kuti walowera kuti. Ndino polisi kuyambira nthawi imeneyo mu chaka chimene cha 2025 mu September inakhano ikusakasaka kuti mkulu amene anapita kuti ndi truck imeneyi kuzafikirano pamene anapezeka zona kuti mkulu amene wambwandidwa ndi polisi. Ndipo amene amayankhulira polisi kuchokatu ku chigawo cha kumpoto amene watu ndi a Cecilia Mfune asimikiza za nkhani imeneyi kuti padakali panopa ndikuti Ephraim Jere kana bonda morani amumbwandira ndipo akamusiyatu ku Zimba prison pamene akuyembekezera zoti apite naye ku bwalo la milandu kuti akayankhe mlandu wokuba kumene amagwira ntchito. Posi kumene koko atamugwira kumupitisa ku polisi ndeto kumpana kumfunsa mafunso awiri atatu iye nono pamene amazapanga confess kuti ndizoonadi ndinaba galimoto imeneyi truck imeneyi ndinayiba ndithu napanga ukadaulo kuzimisa GPS kuchoka pamenepo ndikuti ndinatuluka kuchoka ku dziko la Malawi ndikupita ku Mozambiki wake ndikuti chakutete kumeneko napeza makasitomala aka ndikuti anali atapanga ka link ndikukagulisa truck imeneyo. After kugulisa ndikuti anamuchuna zake kumeneko. Lero posatira zimenezi polisi inayamba kuchita kafukufuku kulondoloza kuti truck imeneyo ndi patipati chakutete zikuona kuti anapanga direct mpaka nano ukafika kumeneko kutete after paja Mozambiki ndikuti ndi dziko lina nakakumananso ndikuti kandi ma authorities akumeneko ndikuti kandi apolisi chani kumvana ziwiri zitatu mpaka kuthandizira kukafika kumene anagulisa truck iyo. Basi nokambirana kumeneko ndikupeza zoti ayitenga ndikumabwera nayo. Mutha kuona chithunzi cha truck imeneyo kusogoloko ndikuti pali post inake imene yakuti kandi alugwa ndikuti kazi utandazo kandi transport kandi chani ka
muchiyankhulo cha ku Mozambikiko, komano iyo ndithudi inatuluka kupita kumeneko ku Mozambiki ndi after akapita na polisi akumeneko ndi ku Malawi ndi kumvana zochita truck imeneyo anayipanga release ndi kumabwera ku Malawi ndi kupitisano tikupya kuti mwina ayipanga handover kwa ino ake akampani imeneyo. Ndi mkulu ameneyi amayite kuti Ephraim Jerry ndiye kuti nopanopa alito ku limandi ku Nzimbatu prison pamene akuyembekezera kupita naye ku bwalo la milandu kuti ino akayankhe mulandu umene anapalamula mlanduto wakuba amene amagwira ntchito zosakhala bwino zosayenda mpang'ono pomwe munthu ukugwira ntchito wosakhutira ndi kandalama kamene umapeza kumeneko ngati salale ukafuna kuti upeze zambiri mwa nthawi imodzi kumapeto wake ndi kumeneko. Papato value ya integrity yachoka makamaka kwa olemba ntchito kwa mkulu ameneyi potengeranso kuti ntchito ya udriver nthawi zambiri it works on trust. Nangasi ma employer amapeza kuti amupasa driver galimoto apitani kwakuti apeza kuti ma employer awo kulibe nawo akupasa ndekuti no akupasa on trust, and then kumapeto wake azipeza kuti munthu umene uja akuthawisa galimoto ngati mmene anachitiramo. Zimene zito ndekuti zili ndi ma legal consequences. Ma consequences ake ndona kuti ndithudi ndamene ali m'manja mwa polisi kuchoka pamenepo ndekuti no akathera ndithudi ku prison. Chifukwa nthawi zambiri timakhala tikuyankhula kunenazo nena kuti palibe shortcut in success. Titha kusemekeza zoti ndi genius ndithu fangati anakwanisa kuzimisa GPS chane ndikuwazika ndi truck imeneyo ayi ndithu ndi dolodi, komano udolo wake ndekuti has costed him chifukwa ndekuti waononga ndekuti career yake pamenepa. So pa zimene anachita zokhazo ndekuti wabweresano heavy impact ndekuti no ku community kuphatikiza pamenepo ndekuti abwana akewo ndekuti anapanganso loss business fanta imene amakhazo nakuti mkulu amene anathawisa galimoto ndekuti abwana akewo sanakwanise kupanga business nangasi mwina amadalira ndekuti truck imeneyo ikathamanga in so doing iwo apeza business kuphatiza pamenepo ena ndi ena ndekuti ntchitonso zinafoyera pamenepo ena amathandizika ndekuti kakugwira ntchito zina ndi zina after no ndekuti no truck imeneyo ikhazo noti igwira ntchito. So zinabwesa ndithudi impact yaikulu ku community tikapanga consider nthawi imene anathawisa galimoto imene kuyamba mu September kuzafika February chaka chimene cha 2026 ndi nthawi ndithu yaitali, ndi miyezi yambiri ndoti business pamenepo yapoyera ndithudi pamenepa Penal Code inafotokoza bwinobwino makamaka tikapita pa chapter 7 kuchoka pa 1 komasesereka kumusiko imafotokoza bwinobwino nkhani yokhuzana ndi mlandu umene mkulu amene Jerry anapalamula. Tikatengeranso pa section 278 imazafotokoza bwinobwino nkhani zakuba izi pa ndekuti no the guy will be criminalized pa mlandu umene ndithu wapalamula wakubawu. Bepoti constitution imapereka mwayi oti atha kupeza lawyer nde tikupeza kuti mwina nkhani imene kumapita ku bwalo la milandu potengeranso ndi section 42 mwina atha kupeza lawyer kumeneko kuti akamwimire nkhani imeneyi. Thekato omwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tionazo nakuti apolisi ku Nzimba ambwandiratu ndekuti no Ephraim Jerry pa mlandu umene anapalamula mbuyo mu September chaka cha 2025 mlandu wakuba truck ukagulisa ku dziko la ku Mozambiki. Ngati maganizo amenewo alipo fotokoza no comment section koma mulemekezaso maganizo anzathu. Sewelo panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 8 njokoti nkhani zambiri zikamachitika ndithu zitakufikirani mosavuta.